Морис Яклашкин ертсе пыракан Чӑваш патшалӑх академи симфони капеллишӗн культура ҫулталӑкӗ савӑнӑҫлӑ хыпартан пуҫланчӗ. Малашне вӗсен концерчӗсенче арфа сассипе киленме май пулӗ. Наталья Иванова 1 миллион та 530 пин тенкӗ тӑракан хаклӑ музыка инструменне асӑрханса пӳрнипе сӗртӗнет. Педальсене лӑпкӑн пуснӑ май чуна хускатакан асамлӑ кӗвӗ тухать. Францире ӑсталанӑ ҫак тупрана пирӗн республикӑна нумаях пулмасть ҫеҫ илсе килнӗ-ха. Симфони оркестрӗнче ҫак арфа пулни питӗ хаклӑ япала. Мӗншӗн тесессӗн ун хӑйӗн, калатпӑр ӗнтӗ, уйрӑмлӑхӗ вӑл хӑйӗн сассипе, илемлӗхӗпе пире илӗртет. Наталья Хусанти консерваторире пӗлӳ илнӗ пулин те малашне тата ӑсталӑха туптама тӗллев лартнӑ. Пуш уйӑхӗнче Василий Калинниковӑн пӗрремӗш симфонине выляса кӑтартма хатӗрленет. Хӑш-пӗр чухне вара, калатпӑр ӗнтӗ, композиторсем ҫырнӑ симфони произведенийӗсен партитурине партисемпе уйӑрнӑ партитурине пӑхатпӑр та арфа тесе ҫырнӑ. Пирӗн арфа ҫукка. Арфа ҫук пулсассӑн мӗнле вылямалла-ха? Ну, арфа вырӑнне эпир вара фортепиано, фортепиано ҫинче вылятпӑр, рояль ҫинче вылятпӑр. Анчах вӗт-ха вӑл ун пек япала каймасть. Мӗн тесессӗн композитор вӗт-ха вӑл хӑй вӑхӑтӗнче ҫырнӑ вӑхӑтра хатӗрленет. Хӑш-пӗр чухне вара калатпӑр ӗнтӗ, композиторсем ҫырнӑ произведенисен партитурине партисемпе уйӑрнӑ партитурине пӑхатпӑр та арфа тесе ҫукка. Арфа ҫук пулсассӑн мӗнле вылямалла-ха? Ну, арфа вырӑнне эпир вара фортепиано, фортепиано ҫинче вылятпӑр, рояль. Анчах вӗт-ха вӑл ун пек япала каймасть. Мӗн тесессӗн композитор вӗт-ха вӑл хӑй вӑхӑтӗнче ҫырнӑ вӑхӑтра хатӗрленет. Хӑш-пӗр чухне вылятпӑр. Композиторсем ҫырнӑ калатпӑр ӗнтӗ произведени.